nismo ničiji. Uvijek smo na nekoj međi. Uvijek nečiji miraz. Vijekovima mi se tražimo i prepoznajemo. Uskoro nećemo znati ko smo. Živimo na razmeđu svjetova, na oranici naroda, uvijek krivi nekome. Otrgnuti smo, a ne prihvaćeni. Ko rukavac što ga bujica odvojila od majke, pa nema ni toka ni ušća. Suviše malen da bude jezero, suviše velik da ga zemlja proguta. Drugi nam čine čast da idemo pod njihovom zastavom, jer svoju nemamo. Mami nas kad smo potrebni, a odbacuju kad odslužimo. Nesreća je što smo zavoljeli svoju mrtvaju i nećemo iz nje. A sve se plaća, pa i ova ljubav. Svako misli da će nadmudriti sve ostale. I u tome je naša nesreća. A kakvi su ljudi Bosanci? To su najzamršeniji ljudi na svijetu. Ni s kim se historija nije pošalila kao što je s Bosnom. Jučer smo bili ono što danas želimo da zaboravimo, a nismo postali ni nešto drugo. S nejasnim osjećajem stida, zbog krivice i otpadništva, nećemo da gledamo nazad. A nemamo kad da gledamo unaprijed. Zar smo mi slučajno tako raznježeni i tvrdi, surovi i meki? Zar se slučajno zaklinjemo za ljubav kao jedinu izvjesnost u ovoj neodređenosti? Zašto? Zato što nam nije svejedno. A kad nam nije svejedno, znači da smo pošteni. A kad smo pošteni, svaka čast našoj ludosti.